Rasanya yang paling enak. Itu tuh enak, tepungnya kriuk. Itu enak sekali rasanya dan itu cukup memorable buat saya. Crispy, dagingnya juga enak, gurih, renyah. Crispy Ku tuh enak, lezat, gurih, pokoknya recommended banget deh. Karena rasanya kriuknya sangat enak dan luar biasa. Mari bergabung. Mari bergabung. Mari bergabung bersama Crispy Ku. Crispy.